Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаваны Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республикан аралыкъны Джарыкълыкъ къаласында муслиманланы халкъла арасы илму-практика конференциялары болду. Москвада «Синергия» атлы университетни Къарачай-Черкесияда филиалына 30 джыл толгъан къууанч джыйылыуу ётдю. Республиканы Миллет политика министерствосу «Терроризмге къаршчылыкъ» деп аталгъан конкурсда хорлагъанлагъа саугъала бердиле. Черкес шахарда 1993 джыл ачылгъан Абу Ханифа атлы ислам институтну 30 джыл толгъан юбилейин джыйылыуу бла белгиледиле. Халкъла арасы илму-практика конференция да болду. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бери ислам институтну илму-практика конференциясына къуру Шимал Кавказны республикаларындан болуп къалмай, Москвадан, Татарстандан, Киргизиядан, Сириядан, Франциядан, дагъыда кёп башха къралладан ислам динни окъууундан алимле, шейхле келген эдиле. Конференцияны башлай Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид джиберген алгъышлауун окъуп, Къарачай-Черкесияны правительствосуну председателини биринчи заместители Чеккуланы Хызыр хаджи ол буюргъан махтау грамоталарын да берди. Республиканы муфтийи, Шимал Кавказда муслиманланы координацион аралыгъыны председатели Бердиланы Исмаил хаджи ислам институтну сыйын, ишин да мийик дараджагъа кёлтюргени ючюн ислам институтну ректорун Батчаланы Мухаммад хаджини Шимал Кавказны координацион советини баш ордени бла саугъалады. Он очень красивый. Вот вокруг флаги северокавказских республик, а посередине Эльбрус. Джыйылгъанланы аллында дагъыда Россия Федерацияны Президентини Шимал Кавказда полномочиясы бла ишлеген Валиев Айдамир, республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи, дагъыда башха тыш къралланы, Франциядан, Сириядан, Бельгиядан келген алимле ислам динни кирсизлигин сакълауда этилген ишлеринден хапар айтдыла. Неден башлагъан эдик? Хар элде, хар межгитде билими болгъан апендиле болсунла деп, аны бла къуралгъан эди да ма бу ислам институт. Ма бу уже 30 джыл болуп барады. Игиден иги бола бара турады. Муну барысын да эте барсакъ тюзюне, ол сагъатда элибизде джахил адам боллукъ тюйюлдю. Бары да билип, ангылап, аны бла тюз бла бара. 17 межгит бар эди саулай крайда, область бла бирге. А бусагъатда 150-ден артыкъ бар. Аллах болушсун, мындан ары да муну этип барыргъа. Аллах разы болсун, Аллах аманаты болсун. Алгъышлайма барыбызны да. Бу къуру апендилени ал немелери тюлдю, байрамлары, саулай миллетибизни барысын да байрамыды да. Аллах болушсун, Аллах аманаты болсун. Ислам институтну ишин башлагъан кезиуде Бердиланы Исмаил хаджи, Биджиланы Расул хаджи да студентлеге устазлыкъ этип, ислам динни юретип тургъандыла. Ол кёзюуню эсине тюшюре айтады Расул хаджи. Аллахха минг кере шукур, аны кючю бла къартларыбыз, аллыбызда кетген алимлерибиз, имамларыбыз бизге джетдирген динни биз ма ол институтну къарыуу бла мындан ары бу ёсюп келген тёлюге да джетдиргенбиз. Иншаллах, алайдан чыкъгъан джаш адамла, окъуп, билимле алып чыкъгъан джаш адамла ата-бабабыздан келген динни алып барадыла. Биз анга бек къууанабыз. Бусагъатда алып къарасанг, тюрлю-тюрлю джолланы чыгъаргъанла динде, алай а алайдан окъуп чыкъгъанла билим алып, тюз джолну, иншаллах, барадыла. Институтну студентлерини бири болгъанды джаш заманында тутушдан дунияны чемпиону болуп, окъууун бардыргъан Татаркъулланы Алибек да. Энди уллу Аллах айтханды да Къуранда, бисмиллахи рахмани рахим, «Икъра бисми раббикаллази халакъ» десе, окъу дейди, Аллахны аты бла дейди. А окъургъа къайда? Аллахха махтау, окъур джер, ма исламский институт. Биз анда окъуп, ма кесим да анда окъугъанма, анда 5 джылны окъуп чыкъгъанма. Биринчи, Аллах джандетли этсин, Исмаил хаджи башлады. Мен окъугъан сагъатда Расул хаджи эди. Дыгалас этип кюреше эди. Андан сора бюгюн Мухаммад хаджи, ма кесигиз кёресиз, джарашдырып, болгъанны омакъ этип, къайдам, бизни институт да башха институтла бла тенг, былай дараджасын кёлтюрюп, былай къралыбызны ичинде айтылырча кюрешедиле. Аллах барына да разы болсун. 30 джылны ичинде Ислам институтдан кёп джаш адам окъууун тауусуп, элледе джангы ишленнген межгитлеге, эскилеге да имамла болуп ишлеп турадыла. Бек уллу хайыры болгъанды джаш адамланы ислам динни джайыуда, аны кирсизлигин сакълауда да Ислам институтну, дейди Катчиланы Казим хаджи. Биринчи Ислам институт 93-чю джыл ачылгъан эди. Бостанланы Муса хаджини уланы Исмаил хаджи ачхан эди муну. Ол зданияны кеси эки адамныкъы эди. Исламский институт зданиясы, бири Гербекланы Исхакъ эди, бири Катчиланы Ахмат эди. Экисиники болуп, ала берген эдиле Исмаил хаджини тилеги бла Ислам институтну. Аны кёп адам билген да этмейди. Аны айтыргъа деп, бюгюн былайда да айтмадыла да, аны ючюн айтама. Аллахха шукурла, бир къашыкъ да алмагъанлай, ол институтну алай къойгъан эдиле. Эм уллу зат дунияны башында динни джайгъан, билимни джайгъанды да, Аллаху Тагъала ол затны аны джанына кеси къабыл этсин. Андан бери да кёп джыл кетди, ма бюгюн 30 джыл болгъанына джыйылгъанбыз да, Аллахха шукурла, кёп адам андан билим алып чыгъып, бюгюн кюнде имамла болуп туралла республикада. Этген къуллукъларын Аллахны да кеси къабыл этсин. Бек уллу бюсюреуге, сыйгъа тыйыншлы болду Ислам институтну коллективи. Артыкъ да бек бюгюнлюкде анда Египетден, Тюркден, ислам динни чыкъгъан джеринден келип, бизни джаш адамлагъа ислам динни тюзлюгюн сакълай окъутхан устазлагъа. Бурундан да ислам динни терен билген, аны кирсизлигин сакълагъан Батчаланы Дауут хаджини туудугъу Батчаланы Мухаммад хаджи кесини ыразылыгъын да билдирди. Келдиле, сыйыбыз кёрдюле. Бир джандан, джюрек ыразылыгъын билдирирге излегенибиз эм биринчи дин башчыбыз Исмаил хаджи Бердиулугъа. Нек десенг, аны таукеллигинден башланнган бу иш. Андан сора экинчиси айтырыгъыбыз, бу республика башчыбыз, анга да джюрек ыразылыгъын билдиребиз. Нек десенг, кесини администрациясын барысын, бунга бизге болушурукъ адамланы кишини да аямагъанды, Аллах разы болсун. Андан сора да, бусагъатда Москвада бу фонд барды, Фонд исламской культуры, науки и образования деген. Алагъа да ыразылыгъыбызны билдиребиз. Ала джанындан институтну кенгертип, бусагъатда кесибиз да бу кърал аккредитация алыр муратда ишлей турабыз, Аллах айтса. Кърал аккредитация алсакъ, анга кёре окъургъа излеген сохталаны саны да андан кёбюрек боллукъду. Бу уллу байрам бла барысын да алгъышлайма. Бу миллетни байрамыды. Бу бизни, къуру бизни байрам тюлдю. Былайдан афендилени ишлегенлери 70%-и былайда окъуп чыкъгъанла. Энтда мындан ары да узакъ-узун заманланы ишлеп, бек джарыкъдан тюз адамла чыгъармасын Аллах кеси берсин. Адамны джашауу къысха болса да, миллетге, адамлагъа игилик этген ишигиз, атыгъыз дунияда кёп джашарыкъды. Аны унутмайыкъ. Ислам динде аны уллу магъанасы барды. Тотчаланы Ахмат, Мехак Аракелян, «Джангылыкъла». Бушуу хапар. Ноябрь айны аягъында Россия Федерацияны махтаулу, Къарачай-Черкесияны халкъ артисти Хапчаланы Ибрагимни къызы Роза 88 джылында дуниясын ауушдурду. Белгили актрисаны ахыр джолгъа ашырыргъа кёп адам келген эдиле. Россияны махтаулу, Къарачай-Черкес Республиканы да халкъ артисти, миллетибизни белгили биринчи профессионал актрисасы, джырчысы Хапчаланы Роза керти дуниягъа кетди деп эшитип, анга къыйналмагъан республикада адам болмаз десек, джангыллыкъ тюлбюз. Бютеу джашауун къарачай театргъа къуллукъ этиуге, республиканы адабиятын, маданиятын ёсдюрюуге, халкъына къуллукъ этиуге кесин берген адам эди Роза. Ол атын не тюрлю джаны бла да иги бла айтдыргъанды. Республикада радиону хорунда джырлагъанды. Архивни фондунда ала бюгюн да сакъланадыла. Ол къошулмай, театрда хазна спектакль салынмагъанды. Джаш актёрлагъа юлгю болуп тургъанды. Ахыр кюнлерине дери сюйген театрына кесин берип тургъанды. Кёп джукъсуз кечеси ётгенди Розаны, кесин миллетге алай сюйдюрюр ючюн. Башха адамны тюрсюнюн алып, кесине ийнандырыр ючюн а фахмуну къаллай бир кючю болургъа керекди. Аны юсюнден айтады Къарачай театрны директору Гочияланы Руслан. Хапчаланы Роза ишлей тургъан сагъатда келген эм, мен кесим да театргъа келип, биргесине ишлеп тургъанма, биргесине ролланы да ойнап тургъанма. Сора биз барыбыз да, ма бу жаш къауум, барыбыз да, Роза тамада эди да, барыбыздан да анга Ання деп сёлеше эдик биз. Бизни Аннябыз, Къарачай театрны Аннясы деп. Келигиз, Аннялагъа барайыкъ. Ання не болду деп, ма алай айта эдик. Ана, керти да бизге ма алай аналыкъ этип тургъанды, юретгенди, этгенди. Уллу фахмусу болгъан тиширыу, эм биринчи тиширыу. Бек огъурлу, жаш адамлагъа юретирге кюреше эди. Жаш артистлерибиз келселе, не этерик, биз къыйналдыкъ. Болгъан жерге ийгенме да муну ауушханын, къайгъы сёзле бередиле. Болгъан районладан ма бу телефоннга къайгъы сёзле берип, келалмасакъ да, Аллах рахмат этсин деп, бек грушха болгъанды чот. Не этерикбиз? Кетип барадыла керти дуниягъа. Ол кесини жашауун тамам-таманлы бардыргъанды. Керти профессионал жырчы, профессионал актриса болуп, Роза, Аллах рахмат этсин, жандетли этсин, Роза. Бютеу жашауун Къарачай театрны сахнасында ётдюрген, миллетини атына сый-махтау келтирген Хапчаланы Ибрахимни къызы Розаны бизни республикада къой эсенг, бютеу Шимал Кавказны республикаларында да, Россияны уллу шахарлары бла эллеринде да таный элле. Аны жырларына сюйюп тынгылай эдиле, сахнада ойнагъанына да сейирсинип къарай эдиле. Репертуарыбыз жокъ, режиссёрубуз жокъ. Къарачайлыла сёз ючюн бир зат этерикбиз деселе да, жокъ. Сора режиссёрлукъну Тахчуков активист эди да, ол алды да, огъурлуну салайыкъ дейле да, огъурлуну салабыз. 62-де келебиз да, 63-сюнде, ма мартда, огъурлуну салабыз. Бир да кючлю неме, спектакль болады ол. Керти, керти. Артистлерибиз бир да иги жашла элле. Алиев Чотай, Урусов Жамболат, Борис, зат бары да. Аны ойнап, уллу бюсюреу да табабыз. Хапчаланы Розаны профессионал усталыгъы, сахнада кесин тутханы, ана тилде кескин сёлешгенин халкъ бек жарата эди. Ол ойнамагъан спектакльге бир зат жетмегенча болуп, бармай къалгъанла да болуучан элле. Розаны кишиге ушамагъан сейир тукъум фахмусу бар эди кесини аны. Халкъыбыз бирча сюйген. Халкъыбызны сюймеклигине бёленип, жашауун, ма 72-чи жылдан бери таныйма, Розаны къарачай халкъ бир да бек сюеди. Къарачай халкъ Розаны ёмюрде унутурукъ да тюлдю. 88 жыл болуп кетди жашаудан Роза. Бюгюн бизни барыбызгъа да къыйынды. Не ючюн десенг, ол Роза къарачай миллетибизни алтын хазнасына кесини халал жумушу бла халкъыны аллында бек уллу юлюш къошханды. Эм баш борчу хар бирибизни да олду да, Роза ол борчну сыйы бла толтургъанды. Ариу пахмусу бла, ишленмеклиги бла, кесин театргъа кертилиги бла бизни барыбызны эсибизде да, халкъны эсинде да Роза ма аллай сейир тукъум жумушлары бла, халкъына, миллетине таза къуллукъ этгени бла эсинде турлукъду ёмюрлюкге. Ну, бизни биринчи ма сценагъа чыгъып, анда неме этген заманда, былайда ма былай, былайда ма былай деп, режиссёрну тышында да бизге айтып тура эди, неме этип, аны айтханым, ол керти бизде театрны, къарачай театрны биринчи актрисасы болуп, мында театрны ачхан, неме этген Роза болгъан. Ол бек сюе элле аны, сый да бере элле. Хапчаланы Ибрахимни къызы Роза озгъан ёмюрню 1935-чи жылында Гюрюлдеуюкде туугъанды. Къарачайны кёчюрген заманларында анга 8 жыл болгъанды. Сабийликден Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлеринде кёчгюнчюлюкню къыйын джылларын сынагъанды. Бери туугъан джуртуна къайтыб келгенден сора, 1957 джыл Роза Санкт-Петербург шахарны миллет театры бла кино эмда музыка студиясына кириб окъуб чыгъады. Джуртуна къайтхандан сора облдрамтеатрда ишлеб башлайды. Бери джуртуна къайтхандан сора облдрамтеатрда ишлеб башлайды. Биринчи «Любовь Яровая» деген спектакльде ойнагъанды. Андан сора да къарачай труппада «Огъурлу», «Аймуш», «Ходжа бла Азраил», «Къарачайны къара кюню», дагъыда 100-ден аслам рольну ойнагъанды. Аны бла къалмай, «Холод, стреляющие горы» деген дагъыда башха кинолада ойнагъанды. 1988 джыл Къабарты-Малкъарны махтаулу артисти деген атха тыйыншлы болады. Халкъыбыз бек сюйген къызыбыз Россия Федерацияны махтаулу эмда Къарачай-Черкесияны халкъ артисти Хапчаланы Ибрахимни къызы Роза джашаудан кетсе да, бизни миллетибизни адамларыны эсинден кетерик тюлдю. Аллах джандетли этсин, джатхан джери джумушакъ болсун. Къышны биринчи кюнюнде Москвада «Синергия» деген университетни Къарачай-Черкесияда филиалына 30 джыллыкъ юбилейин Кърал филармонияны мекямында кенг белгиледиле. Кърал филармонияны эшигинден киргенлей ангыладыкъ: «Синергия» университетни бизни республикада бёлюмюнде ишлегенле, окъугъанла да байрамгъа керти кючлю хазырланнганларын. Мекямны ичинде хар не таб джарашдырылыб, келген къонакълагъа тюбеген устазла бла студентле «Хош кел» деген сёзлерин да айта, джылы тюбеб, хар келгенни къолуна «Синергия 30 джыл» деген джазыуу бла да бирер шоколад плитканы «Джашауугъуз алай татлы болсун» деб бериб, элтиб орунларына олтурта эдиле. «Синергияны» байрамына келгенлени ичинде республикада тамадала, джамагъат-политика къуллукъчула, судьяла, нотариусла, бу университетни Москвада баш офисни тамадалары, республиканы баш окъуу заведенияларыны тамадалары, 30 джылны ичинде окъуб чыкъгъанланы бир къаууму, «Синергияда» окъутхан илмуланы докторлары, профессорла, устазла эмда къонакъла бар эдиле. 30 джылны ичинде кёб джаш адам окъуб, билим алыб, республиканы къой саулай Эресейде, таб аны тышында да, не тюрлю санагъатда да бет джарыкълы ишлеб, кеслерини университетлерини да атын иги бла айтдырадыла. Республиканы башчысы Темрезлени Борисбийни джашы Рашид да бу университетни бошагъанды. Уважаемая Любовь Османовна, уважаемые преподаватели, студенты, выпускники и гости торжества. Я рад всех сегодня приветствовать в этом зале и лично поздравить с замечательной круглой датой, с 30-летием Карачаево-Черкесского филиала университета «Синергия». Для учебного заведения 30 лет — это довольно небольшой срок, но ваше учреждение успело зарекомендовать себя исключительно с хорошей стороны. Это и ваши преподаватели высокой квалификации, и уровень специалистов, которых вы выпускаете, и активное участие ваших студентов в общественной жизни нашей республики, и представление родного региона на федеральном и международных уровнях, на всевозможных конкурсах, форумах, научных конференциях. От всей души желаю коллективу учебного заведения, студентам филиала, а также тем преподавателям, которые стояли у истоков работы учебного заведения, крепкого здоровья и благополучия, новых успехов и новых вершин. 1993 джыл университетни бёлюмю бизни республикада ачылгъан заманда аты МАССУ эди. 2012 джылдан бери уа «Синергия» болгъанды. 30 джылны ичинде ненча джаш адамгъа билим бериб, джашауну уллу джолуна салгъанларын айтмакълыкъ къыйынды. Бизни «Синергиябыз» бизни миллетни ичинде сыйы, магъанасы болгъан бир баш окъуу заведенияды. Анга башчылыкъ Абрекова Люба Османны къызы этеди. Айхай да, хар коллективни да джетишими аны башчысы бла, тамадасы бла байламлы болгъанына ким да хо дерикди. Бу университет аллына баргъанында, ишин таб къурагъанында Любаны фахмулу къураучу болгъаны бла байламлыды. Мындан ары да биз бу ашхы университетге кёб джетишим теджейбиз. Энтда бизни республикада мындан ары боллукъ президентле да анда окъуб чыгъарла деб ышанабыз. Сахнагъа чыкъгъанла барысы да Синергия университетни бизни республикада тамадасы, психология илмуланы доктору, профессор, Черкесск шахарны думасыны депутаты, уллу иш-жашау сынамы болгъан адамны республикада окъууну мийик даражагъа чыгъаргъанын таулу къызыбызны, Эгизланы Османны къызы Абрекланы Любагъа бюсюреу этдиле. Бир адам быллай бир ишни алай тап жарашдыргъанына сейирсине, сый-махтау бердиле. Къачан да ал сафда атлагъанын, илму къуллукъчуланы, устазланы эм игилерин алып, ишни тап бардыргъанын чертдиле. Ма бу 30 жылны ичинде кёп тюрлю затланы сынагъанбыз. Къайдам, ауур затла да болгъанла, женгил затла да болгъанла, магъаналы да болгъан, может быть, башха затла болгъан эсе да. Но ма бу вузланы ичинде мен юч вузда ишлегенме. Карачаево-Черкесский государственный педагогический университетде бир талай жыл ишлегенме. КЧГУ-да да курсы повышения квалификации немелеге, преподавательлеге окъуйма лекция. Ма былай сравнивать этип къарасам, керти кёлюм айтсам, иги вузгъа санайма. Барыбыз да жаратабыз, сюйюп ишлейбиз. Хар небиз да тапды. Тамадабыз бизге, къайдам, акъылын, эсин бёлгенлей турады. Иги кюнюбюзде, бушуубузда да, иги кюнде да, къууанчыбызда да къатыбыздады. Ма ол зат мен бек жаратама. Любовь Османовнагъа ыразылыгъымы билдирирге излейме. Ма бу билимни бергенине, ма бу устазлагъа барысына да сау бол, бизни ма былай окъутханларына. Бюгюн кюн мен Управление Федеральной службы судебных приставада ишлейме, ма быланы берген билимлери бла. Юбилейде сёлеширге излегенлени учу-къыйыры жокъ эди. Ала барысы да университетни тамадасына, коллективине кёп жылы сёз айтып, мындан ары да уллу жетишимле тежедиле. Кесим да сакъламагъан бюгюн иги сёзле эшитдим. Алай болса да, мен кесим ишлемегенме 30 жылны, мени къатымда сирелип ишлеп, болгъанны кёлтюрюп, ауур ишни да, тынч ишни да биргеме этген кёп миллет болгъанды. Къатымда ол дуниягъа кетгендиле бир талай бир адам, алай болса да, къатымда энтда кёп адам ишлейди. Алагъа Аллах разы болсун, мен да разыма. Мени бла ишлеп, мени кёлтюрюп, сыйымы да, 30 жылны ма сабийлени окъутуп, акъыл, билим берирге кюрешгенбиз. Бюгюн бизни окъуп кетгенле иги ишледе ишлейле, или къуллукълада ишлейле. Биз барыбыз да къууанабыз бизни ишибиз жукъгъа жарагъанына. 30 жыл мындан алгъа биз ма бу шахарда ачханбыз, окъуу, билим берген сабийлеге деп. Нек ачханбыз? Бизни миллетибиз, алай кёп да тюлбюз, тышына чачылмасын, кетмесин, былайда жашасын, былайда ишлесин деп, ол оноуда болгъанды. Къарачай-Черкес Республиканы белгили артистлери байрамны андан да жарыкъ этип турдула. Биз да Синергияны коллективине, аны башчысы Абрекланы Любагъа мындан ары да уллу жетишимле тежей, ишигиз къуру да аллына барсын дейбиз. Жанкёзлени Медина, Халкечлени Зумрат, Бостанланы Алий, Жанкёзлени Мурат, «Жангылыкъла». Энтда бир къууанч хапар: Черкес шахарда филармонияны залында терроризм бла экстремизмге аталгъан эришиуледе хорлагъанланы махтау къагъытла бла саугъаладыла. Аланы ичинде бизни бёлюмню журналисти Халкечланы Зумрат да бар эди. Байрамдан толуракъ хапар айтабыз. Филармонияны мекямы адамдан толу эди. Республикада журналистлени арасында терроризм бла экстремизмге къаршы турайыкъ деген конкурсда хорлагъанланы алгъышладыла. Биринчи жыйылгъанланы аллында алгъыш сёзюн Миллет кёпчюлюк эмда басма министерствону министри Эсенеев Мурат ачды. Журналистлени ишлерин къыйын, къачан да керекли болгъанын чертди. Терроризмге къаршы кюрешни не заманда да магъанасы уллуду. Аны кърал органла аллай жумушланы этген заманда биз да, тюз адамла, жаш адамланы къайгъыларын кёрюп, аланы аманлыкъчыланы ызларындан атламазча этип, аманны, игини айырыргъа юретсек, ол заманда терроризм, экстремизм дегенча аманлыкълагъа жол берлик тюлбюз. ГТРК-ны журналистлерини ишлерине мийик багъа берип, къачан да ал сафда атлагъанларын чертдиле. Этилген ишни тамалын чыгъара, эм игилерин махтау къагъытла, гокка хансла бла белгиледиле. Къарачай бёлюмню журналисти Халкечланы Зумратны «Авторский проект» деген репортажын жюри эм игиге санап, биринчи оруннга тыйыншлы кёргенди. Жангылыкълада ишлеген Диналаны Алла, публицистикадан Савенко Ольга да кеслерини номинацияларында хорламлы болгъандыла. Институтну бошап, дипломуму былай алгъанлай, мен телевидениягъа ишлерге келгенем. Биринчи Къарачай отделде бир жылдан артыкъны ишлегенем. Артда «Вести Карачаево-Черкесияда» ишлейме. Хапар айтыргъа зрительлеге иги поводларыбыз болса сюебиз, иги мероприятияларыбыз болса сюебиз. Эм багъалы телезрителибиз ючюн ишлейбиз. Мындан ары да тыйыншлы ишлерге, иги хапарла айтыргъа, меннге да, мени бла ишлегенлеге да, мен алгъышлайма аланы да. Таурухлу журтубуз, бизни ата журтубуз, ол Къарачай-Черкес Республика, миллетибизни адетин, тарихин, не тюрлю хазнасын да кёргюзгенибизге мен бек насыплыма. Мен кесим таныш тюйюлме ма бу ишими юсю бла миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан, анга сый келтирген адамланы таныйма. Кесим таныгъаным бла къалмай, мен бек къууанама, эм насыплыгъа санайма кесими, кесибизни къараучуларыбызгъа ол адамланы шагъырей этгениме. Биз бек сау бол дейбиз, ма бюгюн меннге эм насыплы кюн дуния ючюн десенг, ол бек къууанчды, сен этген ишинге уллу багъа берселе, анга сый берселе, аны артыкъ да бек ма быллай даражагъа чыгъарсала. Бек сау болугъуз, багъалы къараучула, биз сизни ючюн энтда да ишлерикбиз мындан ары да. Сёзню кючю бек уллуду. Миллет коммуникация эмда журналистлени кючю бла дунияда, къыралыбызда, республикабызда да, эмда миллетибизде не бола тургъанын билирге боллукъду. Бу эришиуню хар жыл сайын да бардырадыла. Журналистле да анга сюйюп къошуладыла. Саугъаланы бергенден сора филармонияда жыйылгъан жамагъат республиканы чемерлик коллективлерини, артистлерини фахмулары бла да танышдыла. Чотчаланы Ахмат, Джанкёзланы Медина, Мехак Аракелян, жангылыкъла, Черкес шахар. Хурметли жамагъат, муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Декабрь ай жетгенликге, хауа болум алай сууукъ тюйюлдю. Орта тергеу бла кюндюз хауа 4-5 градус жылы болса да, кечеле уа 1-2 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатырыкъдыла. Тау районлада уа кюн ортадан ингирге къар жауарыкъды. Кюндюз 1-2 градус жылы, кечеси уа 2-3 градус сууукъ боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюндюз 1-2 градус жылы, кече да 4-5 градус сууукъ боллукъду. Ингир ала къар жауарыкъды. Сууукъ жел урлукъду.